Khazan takte buksang norok khnai ma khana tini salama addi block bai khobjago bu kusum parao tini o takphuk ni nok asok bolong kuthukma o saisung tongjao asok nok kisik misik khlai bo jara neta chairman tongnai rongno bo sainai khepo request khainai khepo oboni yagulo bo kebo phainai phainai kurui nahar dibini nukhung rok tamsanai politin bai si sungoi bo tongjao hingke asuk khairang masijak khlai hingke jara neta jara MLA hinjangnai rongno ang kisa koyo o sini channel ni maiddome jodi borok nukha hingke obono phai kisa naiphinani ongthong bono kisisa phuno chuba mongri phainani ongthong ang o neta MLA rongno koijao bini nok phuk rongno phai kisa nainai jabone bini naidi nok busuk chikkichik misik bahai ke tongja khairang masijak khlaioi nuk khaingkai mokol ni mukti klaio chini dofarok chini tiprasa hinjangnai rok tabuk bo jaga jaga o bolong bisingo kuthuk nok kichik michik tongo masai manung ya khlaioi obhai obostha yaksi yagra na hainedi bini belai si bolong kuthuk o bolong kuthugo bahai ke tongjaka saijung bini khuktui khnai mangkha 40 bosor ongkhapu o 40 bosor ongmani yagolo bo oro chungpreng koroi tui koroi omahai obostha lama ghat hamya phainani asuk jungjalo tongo bolong kuthuk uisik oi ma phaio ang tini phaisok paijak salama addi block bai khobjago obo kusum para o tini chini takhuk masa belai no chaya sugya hinoi khnaoi phaimani bini khuktui no khnai nai laiano bo tini tamsa dara nong tini ano tamni bogui ringman klaikha ang rimani khai anno ko no kurui huk kurui oro kurui no kichimsi thunan kurui chanan kurui awhai obostha ta abom bagoi ringman ta kai no ni bo ko pati ro no je sabam bo netaro balo no khungthabo dia hai ko tini program tu kurui laman bo kun ବ୍ୟବস্থা kurui awhai ta ko an nok bo ko kichimsi nai ta nang bisi bosoram kha o jaga o phai tongphaimani aro ko 40 bosor hairo kai tuko oro tongmani 40 yata 40 bosor ongkhana hingke 40 bosor ongmani yagulo nong kono neta ba MLA mantri rokno nong kono sade saka amahai ba ani obostha hamya nok huk kichik ano kaisa nok rok rijadi amtiro hini saka এমনি শাখাও কো 20 বছর আগে শাখাও 10 বছর আগে শাখা বুকো নেচার খারিওয়া নুরিওয়া নেনো ফাইয়া দিব দিয়া সেঙ্গেল খাইয়ালা মাসে মাইয়া মাউন দङ darani sinmung sagari आम नुखाय अदिन कुमार देबर माता mo paran bo mungtamo पारा मुखाय कुसुम देबर मा पारा bo block bai khobjak बराबर सामाल दिबरक बिया के कससरा पुस्ताफि कससरा ता acha hingke borok election kana o hingke nini o nogo phaioi nono boot rok suggestion paiba kono rok kichu sasa paiba amahai boot rok paikhenke nono nog rok iwano amtero hin sasa कले इनेसन बुट कास बुफ्रो खाय को फायो खाय फाय सावसन दिदि सुं मान खा खाय नि व्यवस्था खायनाय न होरो रिवानो आखाय रक नि सामानि बुको फासन खा खाय गयनसे खाया आं दंला gengko tabuk bo sarkar bo ADC daklai na general चाउची मोटो एडेसी खलायो ADC hingke to tripura motha klai neta तिब्रा मोटा खलायता hingke tripura motha ni kono leader ba member chairman rok phade phainai phika ni niyom hai nok obostha hamya asuk ang je phaino phika asuk kijik michik बुको hingke कायसे पन से नाय फैयाले बुको फाइनो नाय फैदे हिमा अब बुको आव हिमा म बुको फदे फैया न नुया फैयाला nungborong no soi da saka ba nung ani obostha hamya norok kisa naija de ano amtiro hinai nung sa saka ba emne साका सामानले प्राय समय नां साव मालाय ब्रम साव हायपानो खारे आव रिवान माक्सि हि साव ता फाइबो नाय फैया बुको सेंटर बुक खालिया आं दंता को आं बगो ना माहाके को ताबुन संना जागा पुरै न कुजिनिति दंता ye nung nok phaikang nini to nokha nok si
nokha hima hai nung un nok rago bahai ki thu 대장 하는 약하는 누군 고리파는 하는 맛 두자 오다 대장 하는 nung wati rok lai khen ke un nok de thu 와티 그렇게 방고 사이드가 건드려 두다 ni nok te sap sap tong 너가 제레 마사 동거 제레고 너거 따고 아기 khai 정만이 따고 이 사다디 사단 카 너너 걸만이 섞어 양도 하다 nung le tam sam rok khai 아무 땅 거 분후고 딘무들이 상자고 분야로 딘무들이 하가요 마카이고 세라선 두이 잡아이 만어서다 아바이다 사 nono sok nok kichik michik ung tong mani ba kebo chuba mung rok khlai rinai hinai kebo sade sabai kebo sabai dani ne sun nok obostha hamian nok khai 뭐가 kebo 가셔파는 sabai ne korida 가셔파는 khai ri fene korida 가이버 반야 거리 khai ri fene 차이나 korina 회가 가이버 회야 do yang nai sikok 누가 회야래 보고 어버로 빠는 버로 보고 난네 tai tam tamani jungjal tong ni new jaga wo tuini bahai jungjal tong karen ni bahai jungjal 아니 tong 해고 가는 거를 뜨니 뭐 배워서 거를 올라만이 뭐 배워서 거를 너 후는 뭐 아바 배워서 거를 가올라 다 하게 너 동료부터 대장 하느라 같이 반시 나이네 거를 네 거를 해 봐. mai rok khai nong boro songsa sa 마셔하는 간테 너 성사 타박 기지고 놓고 그러잖아. 너는 나이 찬다고 간 너는 놓고 나간 거리자. do hambai do dara